Yama etiefo ne ahwefo nyina akwa babiem emfamra Badwam Dwumadie so Mpensenpensemu bre na edrusu medin de akwasi ensia ene yetoa enkomodie nse ne yehyaase efri enura yede kamata yese free enura ekosi yawoda ne de yede siwo ede ama wona epre bre wo NPP amanyoko emu wona epese NPP delegate eto omoso aba eju omutum no some party no any adehye ye womuo for the next 4 years omne no mo ADM kombo so out of nkomodie no na delegate ne be decide why ne se fata se obeteki position bia wo pre emu akwa ba bia mfa nchia kese nkoma Muhammad Bre ehwe ene nyina join a live on Facebook or Adom TV YouTube nso ye Adom TV ja comment hodom ye be Bre ne yakeka edi ama pani edu se na no pam ne be di enkomo eye en prempre kese one National Women Organizer edema NPP amayoko no wasa twere tibiem se onyedi bre na obesa edibiem amanfo ebisa efihia nan ya party no edema ne se wonsom emafa na ewom no osom ne sei dieti no se party for sanya gidie ne arehemu ahoto wodi mu se ye sade sa adwumadie no ehye ne nsa obetimi adi amana yakono aboa party no 2020 emma eto aba ewo Ghana ha edos modern bo be no timi bu make sure say emma dodo na eto aba no emudodo betimi ato ede ama NPP amayoko die na cheso obampo a sa break the 8 mantra na da NPP amayoko ano no obetimi anam emma ne so abomo abreki nedin educate abna Gyamfua mama wa chana pai boko de yesu adom yedanya mias if say no ho say ayefe ya luku agia na yese no che say nyame ayade NPP nso ayade ye na yehwe mo so ele otimi nyim film say dem papa ba also the bobo but the bobo bejinti the president ayade wa hwe mo so kromo nyen so no nyame ehwe yin ti na se bia ye fine yes sir yede mias Obatampa Kate Abna Gyamfua and anopwe no eba bedi enkomo efom te say yo mame fa kwanya iso na menchia mahwefo ene matiefo se o ka se fom te say fom ye pa akofom akọ the whole Ghana empire no okay na mo hwe me na mo hu me no na me call rounds fom ye pa di mame fa kwanya iso na menchia delegate ekoto abama yen constituency women organizers regional women's organizers female MPs diaspora for nyina mechia mu nyina ministers ma chairman for mode ma na eba nyina efi chairman so kusi nasara mechia obi a nyame nka mo ho na onfa mo medu efiada na me menda no yen koto aba no na yen nyina yen ka mo mu asabusua baako nkonimdie enye nyina ye dia enti ya bema me wo ka no efom na ye ehia won adwuma me ye no na wo bisa sa adwuma be na me ye ko ye ko sere wo me se ye mama kwanya no mfie nan na me medi o manim na ma start fi polling station constituency akọ region aba national be na me otiko deputy nti ye mama asoba ye be di 2 terms otiko abedi ni 2 terms na me nso afa na me come 2 terms na me 4 years no me catch them say man na buy ni obi aye adwuma because me no mu nyina aye adwuma but me time no me say me change the face of the women's wing ya de foforo eni ekuo nim e fa no say ekuo a yate e wa sorry mu a ye di leader ato ano because me ye makuo leader na say wo ye makuo leader na say wo ho keka no ne wo ho brase no ne se ne wo ho mafama no te no enye yi a ekuo no enko yi e ma no fre meeting kro mo ma enti eno na me di shame say ene saade a ye se me ma e ma na nije me di ebuo soronko ma wom kasade se ne be ye ti me time no se ne first na ntokwa wo women swing nim we ya no ni deputy ko we ya na say ni se me nya ne sa kakra bebe mo de but the way me fre wa me no be kasa no e mo makoma eto mo yem me ko sere wo mo se mo nto aba me northern the 5 northern region for the two me se ma me se wo wi ni wi a ye de ye mpehwe ye pe motorbikes a ye de be call rounds akoye adwuma ma party no eno na ye hia
nti so we ni we me promise am say me we ni we nso ameye ampa nso the 5 northern regions no omo ye 557 constituency me to motor backs ma constituency bia me ankasa me sika wow ja so omo fa nya adwuma because my be promise am ti se party no kra enya bi mfa ma ya me ntimi ntena ho say me ye ma wo ti me koye ma wo afei enu fi ho no ma me ye trainings ma wo mo a omo pese omo sua ensa no adwuma empaboa se ne senwe empaboa tie and dye semra ni ade bi di omo fam omo a o pel no kakra bi di aye adwuma bi wo ma ne de na enso 500 bi no pe no de aton ade me de ma wo ma no omo ana omo ni adwuma eye ti se bi ti se school fee ni ade me pribi di ma wo se ne be ya caterers no omo so benya bi no omo de omo timi ade aye adwuma e fi ho no nso no ye call conferences ewo outside nti bia ye kwa na de ma mienu ni ade dem se da bi me time e de say me make sure say anye bia wo mo organizers ni om deputies no committee me di omu nyina etu kwan nti mitimi di nipa 34 anye covid aka bia ka be wie na kam di omu nyina akọ nipa 34 tu kwan kwa abrochiri mia na metu am visa fee mia na me ha om hotel mia na me twa ticket di omu koye omu pay di ma me de ma omu nyina mia na me ye se ne wo kan na kwai se most of niema waye de ma NPP ma no eye wankasa wo sika yeah say wo ko election okay ana say wo kwa kansie bia obi a won strength yeah na me strength me de ko any say me ankasa party na ankasa na me som no say eye passion ma me okay time me starting fee akosia constituency nyina no na me ye constituency wo organizer na me fund party no e call region ba national nyina me ye deputy wo organizer na party office na me tua a light base ni ade nyina na me tua bi what name am bisa na say then what is the actual policy of NPP edema ema ewo because say ochina bi Gyamfua so oh nipa be ye bi wa me ni nyina ene medisi anom na NPP enya oba ye resourceful owo akoma se obetimi afiri ni pem ede amase ne wo media then it means say NPP ma bebre o omo mbresa se aban ye ne de aban wo maslock o de mamba aye pribi ma wo bi 1,000 ye de be support wo aban ewo se wo pese wo ma no wo na wo pe loan wo bank ana se Exim bank ni ade ye wo kwan ye de pra e wo se enye easy de ba wo kwa na nyame ye wadom na wonya bi a wo betimi e akwakoye ba ni nyina ne se wo so be twen se party no e de resource ne be ba na ade akoma wo mode a party no structure no wo ho se ye de bibi ko constituency sa e se ko si constituency chairman so okay na ekofom entimi fe nkosi wo organizer so because structure no nyina no wo hwa wo organizer na youth organizer ba na saraba ye woto nti na ye de ne ye wings no enti se wo se wo twen party ne niema a wo de ba ansana chairman yibi ti se t-shirt na wa yi niema ye de aba ne bi se wo organizer gina fa ko ye adwuma enu na ma no kasa se ne ye pe niema ko ye adwuma ye nya bi te no na me fato me ho so se me ma ho ode no dia na enu na me de boa party ne dia ese me de boa ma because ma papa yenya ne ye ade ye betimi egu ni sisi a 2008 kasa na wo fo nyina na ye ma enti me ma ne de mekuto mo se kosua ene enye organizers nko a MPC mawo MCE so DCE so omu nyina me do omu nyina ani ministers me pobia asem de obi a ye se ne ye nyina de nkabom because e ma ntokwasi ye mu sisi a bi abese ba bia dream de onye resourceful a enye wadwen so betimi asom party obetimi asom onye obi a ahofama ene se be free me pem se abedi me nsem yes me mo obi a DVD a party adwuma de onye binye Kate Gyamfua ye national woman organizer ema kakra bi a wo nya ne kese kakra bi a wo no kra wo de eni gofo nche on bedo kasa dakra ti bi me nipa yi chewe e ba isi yes aba munyina akwa ba bi Badwam Mpensenpensemu gbade so e wo Badwam on Adom TV messages eba enye adeketua bejibre
making kenny nyina ediama. But I'm ready first 5 I'm kind say obi say maintain Gyamfua, maintain Gyamfua. The next 4 years of Gyamfua, say delegate cause nya sa gidi ni arehyimu ni ahotoso no wo mu. No danema wa. NPP ma, what should they be expecting from you? Yo, me nua bema. Ne NPP ma anhwehwe mfi me nkyɛn say. Ade ba ko a ama me san gine biem ne say. NPP be break 8 no. Okay. Because NDC akọ 8, yenso yakọ 8. Enti say no, hwan e na yekọ fan na. Enti NPP ye de me de ne enti a me ba ne say, e ma no me ne ma no e de ahokeka ene adwuma ye last time na me ba na obi say me say last time e ma he na e register. Sure. E ma register sin obi a. E ma ni youth no, ba ye kwa ne e elidi. E ma e koto aba nso dɔɔso. Tama yisi announce no kan. Se nipa to aba bebre no e ye ma. Enti ye hwepo ma no fi market women. Koma market women the whole Ghana me ni wo mu nyina ye fine. Queen mothers. Because e ma ye na etimi ton ade. Se sofo kitu bi kura ate na sori a. Na sori ne ba betre a e ma. E na ekom. Be ko ne ma kakra bi. Ti magi ade tu ma onu omu marketing. Enti me de ma e wo Ghana de me ni om ho agro. And sorry, woman fellowship near the adin me stress now. Because ye ma yen na ye betimi di mpuntu abantina de bia me ka say enka position say wo Ghana no say ke e ba ben mu a at least ye ma e ma 60%, I say ma 40%. Because me nya be ma koma ekuta e ma ye ya de nyina ka eche ni nyame do ye nti sa na yeso ekuta ye nema abadaye e wo ye mu wa hwese de ya o yiri agije osu fi ba manfo suro say ye man be one more as a big ankasa enye ready to lead. Woni NPP man no ehia. Die ne ade a ya na etaka omo ehye because me say one ankasa party mu won hye bi de ato se oba April de brebia sika be ma betwia no enye saroba. But at the end of the day, dwumedi nyina be ko na wi obehwe emma e be fa karata se pese ejira no. Na ye ketu bi as compared to say na bi na party ne epe. Woni party man ehia, die ne omo haw, die ne yakwansi dia emo mpeso ndo omo di e kan se na wanka so yi wani me nua be ma enye party for mango. Okay. Me mfa the whole Ghana say ma into politics no e no so. Okay. NDC o MPP o party BMO because na ma esuro yije because first no we oba na wo politics ma e wo din ya ye de ma e wo se na yehu enti no na nkrofo suro ye be yiye wa ma aka family nyina. Enti no obi a on pen ho asem no anani kumbe ka se da bi onkofa sem bi e ma na watwe ne ese atire enti na ma na yentimi ma forward but they say they have to make improvement aba a man nyina ba enti ne ka ne say of ma dodo ne form him because e ma yesra de ye corrupt e ma me ka se me ma na ye corrupt o so e ma ehun so oba be di abasika o slow jina o baby ya baby ya treasure o fie mo ben nkwan o di sika esia aho kire ba obetimi ayi pie di aboa niku enti ema de enti na nya ye rade nyina aka akire no enti ye dem so nkokora omo sesufo bi obetimi ahwe obeti se ma make Gyamfua eslewusu ekufo wona abesne edit intime yo NDC NPP amanyoko dem mu a motimi adjust out encouragement ben amode mo say yes ehu ewum but mon force na mon so mumrebi ye de ashe mu pa na ado danko ekufo president so ayade women's organizers a wa form MCs ni DCs bebre kwa eno to motivate young girls bebre akoye DCs eno me hu hey am ho aye fesa enti no am I encourage man say ene sa we do hu hyem a ubetumi anya baabi agina ama enti ama man ani age so mbeko na ya starting so enim ebinum kasa baabi edi ombegina unse seat bebre ye lusu enti baabi a ese ye face man no ye boa wom no mutimi bedi MPs ni ade nyina no so ye ho adwuma no ka na bebre wa ha se pede be manadwa enti no ye ho adwuma e betimi di ma bebre abam no mutimi abeji ye seat na ye lusu no amaye eyo ya se MPP luzi akwatia parliamentary seat pa bisuimpo anya se ye me ya keke bisuye because na
me ko nyina ba bia na me de mani ato pa se me mpese sa city be fi yensa pa ye hanabisu se na wo ye wo ho nti ye ho ne de me fa ne project ekotena ho ko ye adwuma e kire kwa ro so de be kokot ma ko ka bibi jo me masam kwa me kan se me ma ne meje as a national women's organization meje sa city nti me ho na me de madwuma nyina kogu ye ti me sa kwatia de na problem na e wa kwatia no na candidate na olusu ye no na enti ase anya adwuma kakra okay yeah primaries no enti na skirt and blouse no preach na galamsey issue no sa be kan ti sa issue mienu we na ma ye lusu ye enti me sa ma chi a me ba ye na me ne nkrofo kasa me ye ina se agensem Amanfo so kan obi na party lusu ye me jintumu da because asama mo comment ase enya me na mebo candidate ho some make a structure and send it here. Yeah. And the party no be decide say a higher enko contest and I mean you abema. Sure. Me to me nka say me enko contest. Everything I say kra no nipa na o contest no kra yesi me ba na e contest. Yesi me busu ani. Yesi me krom ni. Ni nyina na enya no kra. O nipa ko o mo contest no. Obi na ofi me krom. Obi na o ye me busu ani. Obi na o ye mai. 2 months to sa promise me nsia kweti ada. Because my me no na me nya fine. Enti me mpese me ko hokra de beka say wakogina we echi ana wakogina we echi le vete me ti wona me vete no me no enya yi bia unya na nka ama say be ko independent ewo on the post ewo akwatia ozi me nya ya so na unya ya se party ne de ba yanka me support but na ka wanka sa unya ya me nya ya nka bepe ma nanka sa me ye vete me ka chem say mo kra me disqualify mo nyina u pushi sa de no me say me yanka sa me pushi ma e ma no bebre okay onu ankasa ne de no me akọ me mpesa asem de twa because me koka o baby no afraid in na ye me so me ye me nti me mpesa asem de to ne me kan say akwati asem no me nsa nim because me ntimi sisa ne ma nkoboa MPC ma na me nja ho 2016 me de pick up mienu niema e de sika ko support no okay ma me pick up ba akokora nya accident ye condemn nti oh asam ne ba unhu ne obi eka na obi eka se na obi eka ne say e be de na me nu aketo a me fi ho a me de na besi manan me ka say onkolusu for hot no lusu anya party ne ye lusu aden de me interest ne say me mpempi me be mpempi nti onkolusu say bankrofo obi eka ne de obi ne de 2024 NP betimi asaje akwatia seat back die no meye me nu abema nkabom okay se party ni nyina wo beka bom na obi abete ne ho ase na adwuma no nso a e wakwatia GCD adwuma no a nkrofo ye ho eye no na nkrofo ye ede ye yi no nso no ye be ma mo kwan no mo ye adwuma na nkrofo akoma to mo ye mo se ye nya adwuma ye wakwatia nkrofo nya adwuma ye mo man ne koso na party for na ombufu ye still crampo say nka bom ano aiba obi a peso ye because nipa na obegina ye no MPP for na man ni wi ni ye ana say NDC ni no buy no win no win MPP for na man win here because president win here ho enti no ono de akonwa ne de ne me nkasa ne to crazy so ogina ho enti nya de a ono akonwa no ye kase ye kwa akogi 2024 no heading enye den because MP a just say me MP a onye popular ba akokora ne sa MP no onye popular just say onam ayi ase onam hu just say nkrofo hu no because I say mistake na aba ti omo hu ni so omo hu omo MP enti ono ni tu ni de easy se nka bom ne ba sit no de ade ba ko a eha NPP amanyuku NPP aban ya na akufo do de animu onso ka ekuo no ho ebi eye Honorable Sarah Adjuasafo as a national women organizer na asan by what me engage no me nya bema pa okay because I draw there oba politics no ye fa na se ba ekutano na American se kusua jije so and oye good enya onye obi a ombua de meka say bia ne ho ya homte onya sa nipa no enti se wa besre kwan e president ho say ye ma me ko leave ye ma me emre na bia me wo issues ana say me wo problem wo yi a
me ni hwan ya me na me ba ko gaje say adra by force sebra ba tama ye pese ye pass parliament ye pe ye na no mba ne de na ye nyina e11 no ye no kwampo na tete ti me one me frɛ no na me frɛ na wonya no na me nya no so ma meba na me si yo sa time no no ba ko e no no ba ya ebinum say e omumbo dudua na nya no no betena ho na de be no ba sa time to ba no me ni shiai me ne kasa no so ma bibi na me ye nti no bibi aye fan ya meba enti no me de na me kan say president and Adjei leave no fini nchen the me de me ntimi preach ti say na e wokan e ma ne ho asam na e kan e din market kura na o si ye nko yi adwo asafo Debbie, me to me yes. Because in a bimo can say be doing the part nimfa enamon so na o ma adwo asafo nko se na be ya e na abato kwa na be kwa koto no ne se part ni be ko so renew se part ni be lose you e na part na so ma adwo. Me de ne me kan say me patch say ye man time. Okay. With time, we be okay. Obeba. Uni din komo asa e pepa no so be. Obeba. Me yin say bonisa woni tirim say obeja party no esimfinfin ya na obeja parliament no ne nkofo ato abama no obeja omo ho sa nse obeba tie ma ne tai How me pa because nkofo bisa me ho asem me call round Steven station bia me ko bia mo bisa bia say me ba he say me nim say o de beba o de aba ti be bia me ko bia bisa nti e ade a etete obia nye party for kwampo na setem e makro e wodwom a omoton omo ade kra omutimi frɛ na de na maame na oyesa ade na ho mba nti no kire sɛ nkrofo penasem na nkrofo nso fo sɛ ne oni party ni di no enye nti ese oba nti me with time no me say bibia be fine uni MPP machia de pa ne hawo mo abra na kufa de be si abanyu akese so ade how yeah de pa ne tetium uno mu dim komo ne titi wo mo ne se MPP fo ene Ghana fo nyina wa rehim wo na nado danko akufo ado amamu onim se na nado e baaye no ne okaye because na nado ba ban mu 2017 yesterday ni in 2018 no the free education okaso de baaye less than 1 year 2019 and COVID by the beji 2020 and by COVID-19 okay yeah by China by China no okay. 3 months by until 2020 more sure when you see you can yin good them teachers 9 months oman go school them oman go and so nanado president ma yetua obi aka 9 months otifie yanko so yetua omka hwe eniema e course wo krom ha sika semu nyina sanya sa yare we ene Russia ne Ukraine to koya ye ko IMF ye ko yeden ye ba ye ndc di yakọ yi afim nka ye san ko yeden nti e ma no enyina ne se mumye mompa yo na time MPP di ba ye na nado di ba ye die ese time no enye ma yen ese ya beto ohaw mu ya beto abebrese mu nti ma no feel omo sympathy be the ma president when you disappointment Debbie anyasa first no mo ntini amase nti no mo hu ni say aden na say kan market me the party for the omo ni problem okay party for no ma no kakra na omo ye adwuma wo school feeding okay caterers ni ade no mo payment no kan tria no ni ebia ye betua na ebi ayentue ni nyina na yetete so na se niam so boa yede nti o concern ne say president so assure mo say obeto so am because say bibia e boa yede nti scanner emutua na yede school feed na obeto so ama wo nti amom kuma atom yam nti eno an say omusika aka na yetua area na say bibia ni hobi nti man ka say wo Ghana ne de ehumobro ne mpaebo na yede tie president echi because o say MPP aban etrimu mpo enye bone MPP aban penny e ba ye dey hyehyɛ ye boa ma e ba Ghana e ma penny go for time ase wo de wan kasa wo na oyire adana mawo monko na monko wo kɔ akɔ wo free ose akɔle ko so won fa bus enko school feeding no de aba ye de nyama bebre ba na do danko aba o se NDC for crack free education won timi nye e beji ye sika nyina
ebe ye say nyina enso ne yare sika abeje no sin ekwala school fees a etua enti no me nua be ma e ma anye so disappointed. Okay. Debbie. Or more expect baby more. Expectation is high. Okay. Expectation is high because senya yare nso ahwe rules ayaye papa. Is it because of promises are more than more prior to 2016 2020 elections then ama expectation no high? Yeah, and I say because of the personality Akufo-Adjei yenim say we pass it through the channels no nyina eto yobia o si ade o kaso be yoba yenti no ye expecting so be ye we ama yenti na ama expectation ye high. Papa nipa wa rehemu nipa mu a what you say mama ana papa wo betimi aye na me hu ni say Nanado Danko Akufo-Adjei so waye age say Ghana fo edru baabi a ese ye nyi ankasa ye nhwe baabi a ye fi ni baabi a ya bedu papa because nessa obi wo abrochire na say ontumi nwura store mu nto oil Ghana omienu at a time. Okay. Na je say wo to baako na waso obi akoto baako say your friend say wo pese wo to mu a wontumi nkoto mu miensa emfi ho na say omu kura mpo asabi no omu adu achire no mu sika semu ewo achire say omu fa sa akwan mu a ene Dubai ye salai woko Nigeria baby wo ha ye salai to petrol ni ade na say sa niema nyina say mi ebi nru ha na ne ye komu nyina ne yare aba nyina na say yentumi mfa Ghana fo nkodo a esum 4 years a I say I appreciate it. Ekase MPP aban ayade menu abema hwe Ghana nipa population kakrakai nipa hinetua tax nti nipa kakra bi a ekra ne ema ne omo a businessmen ne ade ne ade load nyina gu omo so wo krom ha nipa ntua tax so abroche akola keto wo bakra mpo no se onu ankasa ko school kura na so obesa ko store bi mu obekwa koye adwuma kakra bi wo ba bi kura na obetua ye tax system ne bia enyina yenti ama nipa bebre edwane etotwia papa because na wo ka broche enhye no gu wonom yeah eti enhye no ema wontimi nwane tax debi ene se wudru abroche esi a yenim se efru bi keta bena Gyamfua wa ba ye krom yenim se otowe no otobia no ehon hye da ho enye ye de enhye na bia nto ye ntina ma enu nti na yenya akwala nyame. Okay. Yenya vice president akwala nyame. Okay. Nyame ama obuwa yen emma yetimi akosa yetisi sa na ema ni nyina digital ya odi abai ti ebedru ho. Okay. Ebedru ho. Papa me de minim se yebedru ho. Ghana minim se yebedru ho because me hu ba bia Ghana ne yewo. Se ye nyina ne enum bonsu ya ba ako ano. Wo tena trotom ne nsukom de onko ade abetobi. Sure. Wo obi no osun bucket or the cap abobo aro satam no say na wanyi di ametumi hu. Obehu ara wo se mi to nsu na wa selfie cap ni mama. Wonum wi a na waje na de ato bucket mu na awuru mu kakra na onipa ko obi nsu to bia na de ama no. Ifro de ba rubber de bonewu. Ye fi oni aba pure water. Ana na yetimi edu bottle obi yetimi numbi. Okay. Enti ye fi baby. Odi akwada nyame abam vice president Dr. Mahmoud Bawumia ababina abam bisa assembly. Faction na wo mo party mo no. Why your batampa eda party no am. Dia na motu no wankasa nso to dia fa ho making sure that that faction no ha mo bebre because MPP amanfo kan say ebre bia MPP ekọ opposition no. Yeah, na enye because any maybe omo anye ne ye in government it yeah. But because of the faction. Yeah. Oba tampa. Papa. Dia na wo yire fa faction, especially this time person will break the 8. Ma me fa kwenye so na me mo ye party for baso. Okay. Because me share election start fi polling station. Ye dia bedu region ya wi a ye ko national this week. Me hwese na ye si a ya conduct ye ho a. Me hu ni say eye pa. MPP for just say ya nya dia ya ye hu to send tokwa wa ha tokwa won say akanse dey bi nya be ma ready o sure because me no contest ya me omo am no contest no am ke kan sem bi fa me hu nkwa na mbo afu it's just what you say enti no say wan hwe ni yie na woni akoma kese a wan hwe yekra hu nipa na ntime ne nkasa okay eso yetimia ye ni yie ama entokwa bia ama me yedru national ye wi a ansa
and ye be ko say ye kwa koyi presidential candidate omo so omo obi a person say afa ye mie enti enim ye betete ye si we ba ye bia ne be hu ne oba ana me nua be ma sure e bia kwa na me kwa me kobi hey sani any so bia ka ye met me adana maso da ye say there be Kate baby I want ko anim ana me bo so politics obi akọ nanim enti they say no de ye hu ne oba because from Akwatia polling station executive for 10 years ma ba bedu ayi national na say the 30 years eh me so ma bre Kate Abra Gyamfua national organizer bia me so kura me so be kobi okay enti ni America ne say ye tumi aboye ho ban ya hwe ye ho su ye ye kasa because ye bia be say break 8 no okay until because say wo a wo so wo ba begina say wo begina wie ne ye ntimi anwini afa so be na wo aboka enti obie ne wo aboka enye bia starting na unhu ne say papa started 208 no ayi ko lose ye 207 no na enye yize maye ansa na ye be ko no okay na mu o hye ni ade na we gina ho mi we achi na we kikensam dabi MPP more tradition oh me abema ade na yes ye ho pa ade na ye ho ade o pese we ye dey more adrum so tradition bi oh ye wo okay ye wo adrum so okay say odwuma ye betu akase na onwuma te okay etinye se adru so keke ba adwuma wo ye na be kire sam ni suban a wo lead ye no o yo batampa eno ye adwuma we na ba esi na me kitab na Gyamfua asatu aso Hepa Plus mixture eyedu papa yade bia etitil bia edura mekanfo ede ama eye Hepa Plus mixture unya bia beboa wo seye malaria seye yade bai numbi ne ma ahoden sonko kura ne fa egina wona so sanso na Franco Trading Enterprise me say eye phone TV laptop ade bia ade ye dem ne office ye bia wo de woni echere Franco Trading Enterprise a okwa on sabeka bi enso ehodom Kel Chaco toothpaste me see ya pause enkanetete na ye de bidie egu body tray so ne de apoese enne ye de aye toothpaste Kel Chaco toothpaste kone ko pebi ne fa pause kakra saa be wechi nas no aye fita kama kan na so ntimi nkasa emfangu obi asoma enne obemu aben no na ne no edi ekobasa so na City Black Tonic mojadu papa enne abo bia agya tum enum bie eno Ghana ba bia tondo bia no okwa ansa be ka bi ato sai me ko na so yasene emede pensempensemu dwumadie ebro live on Adom TV Badwam dwumadie eso enie we say market has to be maintained because we the grassroots love her. She is our mother. Abrewa Edwe Fribubuashi ena ode ebayen. We so say neba nyina say market should be maintained. Market should be maintained. Oba for first time after Ampofo-Adjei abatono. Na ma NPP ema ebompaye. Moja yana. Mini amema debi. Yenya ida. Ene kura yebo. This week na yebo. Congress nti yebo. Ata party nechi. Yebo. Say first na ni yeko gardens ni yakoye. Ni yakoye ne kakra ni ade no. Course ni ade nti no. Okay. Ne say obi anya na on region. Okay. Nti ye party office where regions ni mu no. Yebusu efie. Nti obi a mo ne mpaye ho yenso yebo ye de wo national kwa ya tonkonwe gu aye hyehyɛ ye de asofu abegu ho ne ma na begu ho ekunafo nyina ne de omugu ho ne ye bɔ mpaye constituencies no so ye because mpaye bɔ ne pede papa betimi a sustain you okay because Ghana nyina ye nyina say bɔ mpaye because baby a ewiase edu na Ghana da so ti sei no nyame na ye yensa nkanya sa me nua be manka yare ba yi na nka emu ewo hospital akese mpo ni ade mpo mu wu sei na se bi ti sei he nti ya adomara kwa nti paibo ni de mi nua be ma ye nja ye gu so bo na make us say breaking the 8 no yeah and paibo ni de ko election no no 60%. The battle is the lot now. Yes enu ye 60% na ya hoden a ye de be ye no so ye 40%. Okay because I say emanyame ema nkontompo edi nkuguo na nokre because I say way say time NDC be fa akonwa no efi MPP nsem no na ne yet sen in economy ne te sen na sika sen na ewo ho na ehu oye
na sata wo mampani kufuo e de yakọ hepeke ho mfaso nyina eguo omo amehia wo hawa ya behie bi ya ne abebre sa ya behu owi ase omo amehia bi o ka covid ne Russia Ukraine yes omo amehia bi enso ni nyina mu ne omo de da ya se ne se ya de ya behu oye no ya behu sika no ba ye de ya di ya chama ye ho nti mu bede sum mfie nan mu po mu bede sum ye be ma mo ho akire mu ewie nso ye de mo kọ IMF na mo de ye kọ ye ne ye ba de be yi afi okay and se say yen ye ba yen so bi nua be so say be ko ndi ye ko ho e ho na ye ko ne yen so ye ba ye ya ye bia ko fa ye levi ba ye ko fo kra say ene e kra an ke yen tete e bo mo and this for say da bi empene omo be say enim gu ase ye levi mu kire mu ye kire Ghana fo enya be ma na this for ne ade ye ne akofa ba mo so na mu kire mu ye kire Ghana fo ya kire mu ye kire Ghana fo pa because Obatampa edru baby na no krom ye say mo ankasa party communicators no mo nshadante ye levi na se kura ye some of them were struggling so mechire ye levi nim amanfo atiase amanfo akasa asemwe afa mo party no anytime bia NPP wo abamu bia there's a challenge with your communication and obia party bia wo abamu no communication e den ya e beba from kakra because no so de na wo abamu the bullet here to bomb be kumini ni fancy for bullet no so nya no kro wa kwadwe asem bia na mo congrats say almost covid ni kwana na do face getting to hela koto covid ni ba wow can you imagine asmen this for the number me na me ka just say woni nipa bi say eti kromu a wo be na ho ato ti communicate say nya mo awo just say entro and some no say kro am say wo kan say enti ni communicate wo for say ye ko IMF me for because see enti bi emfa Ghana for nkode sum 4 years enti wo for say be ko IMF me for so okay see emfa ye de ekosie o okay we na nya say ye de ekosie na mrepam ya san yi aba okay ye de yen ja ho say this for na me yemra o omo na omo ko ja ye ho na ye be yi ye fi enti ye de situation nu nti na ye ko that's covid ni Ukraine papa enema e ko so wi ase nti ye ba ma me o baby say covid ba ye Ghana sika ye nya even from IMF even enough of ni nya through as ye koje IMF was here oh papa me ni abema amen na say ukura NDC for asem ye be na so person u kan u preach you e ka ya bo okay e ka ya bo eni sika ye dia hyem ye nka say ye nyamoa e ka say ye nyamoa dia na me ni abema na ye nka no kre ye nyamoa no ba ye nyamoa so far say enwa na ba na eso ye me ni abema say eniema ye ni free na me ka say teachers say some construct yeah media nka me mefutuo ni say oni aban te ho ahokyera ba wo what na fie wan kyera de 9 months ye tu ya oka nti say ene ahokyera ho na saban de oka kakra wo nyina ye nhwe na ye sacrifice o se ye nyina ye ka say bibia ye begigire ye ho ene ye pese ye say eye go so wo hu say kwa IMF so ma yiro mo no musika o kam wa bia na aka enti omo so yes omo sabe ka ba yes ram say omo ndwen kwala na ho kakra okay no omo ntumi nko ntumi ni abema se ye ka se covid na me hayen dia ne ne enim ne ye ka abe hayen na nyen nko na hayen the whole wiase nyina hayen nyina na IMF yin so ayekoi in South Africa countries be 29 so hayen eko Egypt kura bo Egypt a me ko ho no ma kro no na mu kra ye nso kane a wanadwo me na me ka tro ka kra ko nso kane a say shne wow Egypt enso mu kro mu ko ma me ke Gyamfua hwe camera chire NPP ema ade ba ko ntia wonyina so e maintain jo minuanom me me kan say ebi no mu ka kire mu say ye ba ye betu amoka me mo de mitimi ntu amoka mitimi nka say maba me tua obia ka na ne me ye mamo no me de me kasa na ye kakra bi ma hye ne so ti mu amu nim ne me ye mamo enti no me ka kire mo say mu nto mayan because ye kwa break 8 me ne mo na ye ko break 8 no ne ya je power no asande ama MPP enti mu beto aba no
na mu ni obetumi aye adwuma na adwuma me ne mo aye no mo hu ni aka mo nsa mo hu kwan ya me fa so a me boa mo munim enti mo bi entu mfutu enwu anum se kotre kwaso be fra ntoma na wa bisa ne din me de adwuma na meye na meye na adwuma no so a me beye no kra na nye man kwa na me ne mo ye adwuma me ni youth organizers aye adwuma me ne nasara me ni obi aye adwuma chairman fo nyina me ne mo ye adwuma cause me pese party ni ntupon me sira mo abotra ye nya ye de akoye election ni nyina ye nto aso na se ye wie we nso memenda no nso wie a ne ye da ye nim no nso ye ndwe party no ho ne ye nyina ye fa ntobo ase ne ye fa mpai bonta party na chi ne nyame nya ya do breaking the eight de Ghana fo ate yase e ma e wo Ghana nyina do MPP omunu se MPP pe na won hyehyɛ ya mbetimi de aboa ye timi nkofa aban bi a wabedi ye sika se no na ka ne mfie nan se wagya bibi wo ho ti ho san be fa ne mfie nan ne nka ye wu enti MPP pe na yesi yesan ba na yesi de mahama badu a oman ne be san kwatire 20 years enti mi sere mo e ma mo me nkeka ye ho ne yenya dwumaden na ye mfa nko break 8 no na obi ehu se MPP adwuma ya ye nyina ye ma na nye kwa wo ye number 7 ballot paper ne so pa cho me ba ko ekome na se chese ba ko pe maintain na se eno anu delegate say that to aba afi from one side no ye new 1000 yes 960 maybe. Oh, okay. But yes, Miss Medas, why a fresh pa? Fresh boy. Uko amechia oye. Wacho oye. Emadi ya do. Well, because abna Gyamfua national women organizer Edema NPP amayoko no and I'm to say no AD come on happy birthday Enkoma Ivy William CEO Edema Ivy Decor and Events ewo UK. It has had a Ampofo-Adjei na o share Mami KJ for say Mami kan cho say e de ne abewini. Me dey akwesi nsi yakopo yard watch na e be sa to na say Enkoma production team sound light cameraman MC obi oboa e ma dwumedie ewie peye edema bia ya de mo nyina mase background